Thusim abang hi ka hinkho hi. Muntina um sopite ho, thusim thah ngai din kahin lem kit uve. Tuni nikho thusim nasei ding u chu hile, thusim abang e ka hinkho hi akiti. Tun thusim a ana lut tau hite. Seiminlen hinkho thusim hi alen aneo koima alaina lou ana um poi. Aneo a kipat in nopsahna hinkho ana mang kha pon. Genthei tah a hung khosa jing ana hi. Hinlah chaga vang kiti dan diu chun mi ngailut le homtho ahung chang jing e. Ama hi aneo a pat a chagat hinkho hin mang jing ahi. Akingaina thei umsun chu apinu ana hi e. Api hin ahin sin a, api angsunga hung khanglen ahi. Vangset umtah in akingaina pen apinu jin jong phat sot louvin ahin dalha kit tan. Anopsah ding kipana hinkho ahin men ding laitah in, changkhat pu hinkho ahin mang pan kit tai. Tahsa lama penpi kingaina ding nei tahih jongle, ama adin akingaina ijakai, akingaina alungset pennu, adongmanu mumung ana um jeh chun, thuh hahsa thuh dan jong anop jep nai. Hinlah, avangse dingin khaolhangin, a ipi ham khat apan e kiti dan chun, vangset umtah in alungset pen adongmanun ahin thisan kit tai. Adongmanu mumung hi thingnoi mi ho khat in ahin hel a, anop lou le tha ding, suhgenthei ding agot jeh a chu, Mumung in jong, ka u Seiminlen toh kakichen louva, midang kakichenpi sangin thi jing inge tia thina joh ana kilhen a, poison ana don a, ana thi ahi. Seiminlen in jong adongmanu alungsetna le alainatna ocheng ho chu athu ala in ahin semin, Pu Lapjoi Khongsai in la in ahin sahpeh e. Phat le nikho kum le lha ahung chalchal in, mihem khat hina jal a lungngapna ding angaichat toh lhonin ji ahin nei tai. Hinlah vangset umtah in aji in jong phat sot louvin ana dalha kit tai. Nikho le phat ahung che chen, nisim khat October 2018 nikhon, Seiminlen jong alou konna a hampa lou kikoina khuma tui ana don khah jeh in, asung alai ana setan, jandam jou louvin eina mollim san tauve. Ama thi dan hi akivet le, kingaise behseh a, vangse akisah behseh jeh a chu, hampa lou ana don hidin ginmo aume. Alangkhat na, ganhing in ape dan in jong akisei kit in ahi. Ahoiche chu hita jongle, damin lhaolha choldo mai hen. Thina kiti hi ijakai kicheina ahilou jeh hin, hinkho mankhel ding kichatna aumin, lhaset jeh, thangtom jeh a mi hinkho lah ding, ei hinkho kilah ding kiti hi lhaset umtah ahi, vangset umtah khat jong ahi. U le naote ho, mihem hinkho hi lungset set a kiumin, lainat aum ji lheh e. Rest in peace, Pu Seiminlen Khongsai. Thusim abang e ka hinkho hi, ka kum le ka lhan tuh louva tia Lapjoi Haopu Khongsai in asah chu khatvei ana ngai u hite. Thusim abang e ka hinkho hi, ka kum le ka lhan tuh louva, ajat jat ka tuh ding hitai mo. Sen lungtu molsopi dia, deilhen mun mujin thimpi nei sota. Tahsa le lhagao va kikhenpi dia, nei phal ham, gul nei phal ham. Nang keu nahi set leija ahing nom lou. Kidang kasai mong na um chan hi, na khangdong hinkho it louva, thi le hin na lheh jeng hitai mo. alang e.